M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, tilandireni fana anu amene tikukuthokozani chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa tsiku la lero, chifukwa cha mphatso ya nthawi yoti gawane mawu anu, komanso chifukwa cha mphatso ya abwenzi athu osiyanasiyana amene amatithandizira kufika pafupi ndi inu nthawi zonse. Tithandizeni timvetse bwinobwino mawu anu, tiwalingalire ndipo atithandize kuchita ntchito zabwino zokomera inu. Lero Loweruka pa 6 January 2024 tifuna tikupempheni kudzera mwa amayi Maria, amayi ampulumutsi wathu Yesu Khristu, amenenso timawalemekeza Loweruka lina lilonse, kuti tikhale zida zobweretsa anthu pafupi ndi inu nthawi zonse, monga momwe Yohane Mbatizi adachitira. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane mutu 5 ndime ya 5 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Josephine Candiado wa utumiki wa ana kuchokera ku banja Loera Parish, Chilinde, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu uthenga wa Mariko Woyera mutu 1 ndime ya 7 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Pali atatu awa ochitira umboni: Mzimu Woyera, madzi ndi magazi. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane Oyera. Ndani amagonjetsa dziko lapansi? Amaligonjetsa si wina ayi koma wokhulupirira kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Yesu Khristu ndiye amene adabwera kudzera mwa madzi ndi mwa magazi. Sadabwere mwa madzi okha, koma mwa madzi ndi mwa magazi omwe. Ndipo Mzimu Woyera ndiye amene amachitirapo umboni, pakuti Mzimuyo ndiye choona. Motero pali atatu awa ochitira umboni: Mzimu Woyera, madzi ndi magazi. Ndipo atatuwa amavomerezana. Timalandira umboni wa anthu, koma umboni wa Mulungu ndi wopambana umboni wa anthu. Umboniwo ndi amene Mulungu adachitira mwana wake, amene amakhulupirira mwa mwana wa Mulungu ali nawo umboniwo mu mtima mwake. Amene sakhulupirira Mulungu amayesa kuti Mulungu ndi wonama, chifukwa sakhulupirira umboni umene Mulungu adachitira mwana wake. Umboniwo tsono ndi wakuti Mulungu adatipatsa moyo wosatha, ndipo moyowo umapezeka mwa mwana wake. Amene ali ndi mwanayo ali nawo moyo. Amene sali ndi mwana wa Mulungu alibe moyo. Inu amene mumakhulupirira dzina la mwana wa Mulungu, ndakulemberani zimenezi kuti mudziwe kuti muli ndi moyo wosatha. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mariko Woyera. Mutu woyamba kuyambira ndime ya 6 kulekeza 11. Yohaneyo ankavala zovala za ubweya wa ngamira, ndipo ankamangirira lamba wachikopa mchiuno. Chakudya chake chidali zombe ndi uchi wamthengo. Kulalikira kwake ankati, pambuyo panga pakubwera wina wamphamvu kuposa ine, mwakuti ineyo ndine osayenera ngakhale kuwerama nkumasula zingwe za nsapato zake. Ine ndakubatizani ndi madzi, koma iye adzakubatizani ndi Mzimu Woyera. Pa masiku amenewo Yesu adafika kuchokera ku Nazareti, mudzi wa ku Galileya, ndipo Yohane adamubatiza mu mtsinje wa Yorodani. Potuluka m'mudzimo adangoona kuthambo kukutsekuka
ndipo Mzimu Woyera akusika pa iye ngati nkhunda. Tsono kudamveka mawu ochokera kumwamba akuti, iwe ndiwe mwana wanga wapamtima, ndimakondwera nawe kwambiri. Mthenga wa Ambuye. Lelonso Loweruka pa 6 January 2024 tabwera ndi mawawa oti tigawane kuzera mu tiyankhuleni Ambuye. Ndi Loweruka loyamba mchaka chimenechi, ndipo tufuna tipitirize pamene tayambira lolemba paja, pomwe takhala tikugawana mawu osiyanasiyana otithandizira ngati tikuonanso zimene tazichita bwino mchaka cha 2023 komanso zimene tikuyenda kuzichita bwino mchaka chino cha 2024 ndikumapita kusogolo uko. Mawu athu oyambirira pali funso kuti kodi ndi ndani amene angathe kugonjetsa dziko lapansi, kuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane Woyera. Ndipo kuchokera mu funso limene lili yankho likuperekedwa. Ambuye Yesu amene anabadwa ngati munthu pakati pathu ndi amene angathe kugonjetsa zoyipa zosiyanasiyana zimene zikupezeka m'dziko lapansi. Ndiye ngati Ambuye Yesu angathe kugonjetsa zoyipa zosiyanasiyana zimene zimapezeka pano pa dziko lapansi, ifeyo ngati tatenga Ambuye Yesu ngati m'bale wathu, ifeyo ngati tikulolera Ambuye Yesu kukhala mwa ife, ndiye kuti ifenso ngati Akhristu tizatha kugonjetsa zoyipa zosiyanasiyana za pa dziko lapansi. Tizigonjetsa bwanji? Poyambirira, Ambuye Yesu anali munthu wokonda kupemphera, odalira mphamvu ya Mulungu, ndipo pakupemphera ndi kudalira mphamvu ya Mulungu, Mulungu amapereka zaulere zosiyanasiyana zowathandizira pa utumiki wawo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ifeyonso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikonde kupemphera, praying as a family, praying as individuals, praying as a community, kuti pamene tikupemphera ngati munthu patokha, pamene tikupemphera ngati banja, pamene tikupemphera ngati gulu, Mulungu amayika zaulere zake mwa ife. Tikhale anthu okonda kusinkhasinkha mawu a Mulungu, kusinkhasinkha zinthu za Mulungu, zotithandiza kuti timvetse bwinobwino ukulu wake wa Mulungu, kuti poteropo tizazindikira kuna kuti ichi sindikuyenera kuchichita chifukwa ndi uchimo, ndi tchimo, chinthu cha pa dziko lapansi. Potepo tizakhala tikugonjetsa zinthu zoyipa za dziko lapansi. Koma kusinkhasinkha kulingalira kuwerenga mawu a Mulungu kuja kuzatithandiza kumvetsa bwino lomwe kuchita zimene Mulunguyo akufuna. Tikhale anthu osunga malamulo a Mulungu, malamulo amene Mulungu anatipasa, amene amapezeka pa Exodo mutu 20 ndime yoyamba kulekeza 17. Malamulo amene Mulungu anatipasa oyambirira aja ndi otithandiza kuti our vertical relationship with God should be 100% alright vertically, kuti ifeyo ndi Mulungu wathu ubale wathu ndi otani. Komanso malamulo ena aja kuyambira 4 mpaka na 10 ndi otithandiza kuti our horizontal relationship, kuti ubale wathu ifeyo ndi anzathu ukhale wabwinobwino, komanso ubale wathu ndi Mulungu ukhale wabwinobwino. Kodi ifeyo tikamakhala malamulo a Mulungu amene ali pakati pathu akutithandizira kuna kuti ubale wathu ndi Mulungu ukhale wabwinobwino, ubale wathu ndi anthu ukhale wabwinobwino. Choncho tikunena kuti chimodzi mwa zinthu zimene zingathe kutithandizira ifeyo ngati ana a Mulungu kuti tigonjetse zinthu zoyipa za pa dziko lapansi, titsatire malamulo amene Mulungu anatipasa, tiwerenge mawu ake ndi kuwalingalira, komanso tichite zina zonse zimene Yesu Khristu akutiphunzitsa, chifukwa Yesu Khristu ndi amene angathe kugonjetsa dziko lapansi. Koma kuzera mu ubale wathu wabwino ndi Yesu Khristu, nafenso amene tinabatizidwa tizatha kugonjetsa mayesero osiyanasiyana amene akupezeka pano pa dziko lapansi. Muthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, Yohane Mbatizi akuchitira umboni zimene zinachitika, zimene Mulungu anamuonetsera pamene ankambatiza Yesu Khristu. Kuti atamubatiza Yesu Khristu, Mzimu Woyera anatsika, ananena mawu onena kuti uyu ndi mwana wanga wapamtima, ndimakondwera naye. Kuti Yohane akamva mawu ngati amene aja awatenge ngati chinthu chowaphunzitsa anthu ena pa dziko lapansi, kuti nawonso azindikire kuna kuti Yesu Khristu Mulungu amakondwera naye, ndipo ifeyo tizimumvera Yesu Khristu. Are we the pride of God? Are we the delight of God? Kodi Mulungu amakondwera nafe? Mulungu amasangalala nafe? Mulungu amakondwa nafe ndi zimene ife tikuchita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku? Choncho uthenga wathu wa tsiku la lero ukutithandizanso kuna kuti tiyende njira zolungama,
tiyende mu njira zokomera Mulungu, tiyende mu njira zokomera Ambuye Yesu, kuti kumapeto kwa zonse Mulungu azikondwera nafe, Mulungu azisangalala nafe. Mawa pa 7 January 2024 tipanga chaka chachikulu mu mpingo wathu wa Chikatolika, chaka cha Epifania, kusangalala kuna kuti Mulungu ndiye kuwala kwathu, Ambuye Yesu ndiye kuwala kwathu. Kuwala kumene Mulungu anatibweresera pakati pathu akufuna kuti kukhazikike mwa ife, kuti nafenso kwina kulikonse kumene ife tingathe kupita tikhale kuwala kumeneko kowalira anthu ena ku njira ya chipulumutso. Tiyeni tipemphere tsiku la lero kuzeranso mwa Mayi Mariya amene timawalemekeza Loweruka lina lilonse. Lero Loweruka loyamba mchaka cha 2024, Mulungu atithandize kukhala anthu poyambirira okhala ndi chidwi chochita zimene Mulungu yakufuna, okhala ndi chidwi chokhala pafupi ndi Ambuye Yesu, ololera Ambuye Yesu kukhala mwa ife, kuna kuti tithe kugonjetsa zilakolako zoyipa zosiyanasiyana za dziko lapansi. Tikhale anthu ozindikira kuti Yesu Khristu anasankhidwa ndi Mulungu kubwera pakati pathu, ndipo Mulungu amakondwera naye. Nafenso tionese ntchito zosiyanasiyana zachifundo, ntchito zabwino zonena kuti Mulungu azikondwera nafe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Amayi Mariya, mfumukazi ya mtendere, mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.